Гьеб бакӀалда фонд «Инсаналъ» гьабун бугеблъун бугеб плов-ккола, хириял диналъул вацал, гьеб гьанчи росабалъе гӀаги, щибизе гьаб пловин абураб жо ракӀалде ккезе бегьула нужеда. Щивав чиясул рукъги буго, гьанир рузманалдаса рахъун рокъорги ун кваналарищ абураб. БатӀаго нуж ракъун ругин абун гьабулеб жо гьеб гуро. Цинги 100 гъурущ буго гьеб пловалъул багьа, гьеб кинабниги гӀарац уна, жакъа гьеб жо нижее отчет кьолеб жо буго, цингиги гьел фондалъул руководительзабаца гьеб цингиги отчет жегиги тӀадехунги кьола, кинабниги жо прозрачный къагӀида бугелъул. Гьелъул щвараб щибаб капек уна, хириял диналъул вацал, гьал подопечныязул нилъер районалда ругел. Мисалалъ босун, нужер росулъ бичараблъун бугеб плов, гьелъул гӀарац уна кинабниги гьагъаб щвараблъун бугеб хайир, нужер росулъ ругеллъун ругел гьагъал мискинал, факъирал, цинги гьагъаб закагӀат-сахӀ щолеб сияхӀалда ругеллъун ругел чагӀазе. Гьеб жо нужеда лъала, гьале цебесеб нужер гьаниб гьабураб, цинги гьеб акциялъ гьеб пловги бичун, гьелъухъ щвараб шай-капек, кӀиабилеб, лъабабилеб къо букӀана гурищ, адам? Лъабабилеб къоялъ 600 гъурущалда бугеб пакетги босун, цинги нужер росулъа бикьана гьагъал подопечныязе гьелъул щвараб выручкаялдаса цинги гьел пакетал. Гьел, хириял диналъул вацал, жакъаги гьеб бакӀалда букӀине буго гьеб плов. Цоги-цогидал росабазда, мисалалъе, дун цебесеб рузманалъ вукӀана КӀижани. Гьеб бакӀалда 60-гӀанасеб пловалъул порция букӀун бугениб. Ниж къватӀир рачӀинелде, нижеда гӀайиб щун ратана къватӀир ругел, жеде щвечӀилан гьеб плов босилан абун. А нужер гьаниб росулъа цо чанго жо нахъецин хутӀун буго. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, чангияс букӀуна гьале жиндица дила кьол бугел 500 гъурущ, щуго порция цогидазе бикьин абун. Гъудин садакъа бокьарал чагӀиги чанги рукӀуна. Гьеб жо буго садакъа, хириял диналъул вацал, гьеб цо чиясул кисалеб унеб жо гуро. Гьале дис нужеда абулего, 20 000 гъурущгӀанасеб жо, кинабго жо прозрачно бугонани, нужедаги бичӀчӀине лъазе, цинги бигьай букӀуна гъоб, 20 000 гъурущгӀанасеб цо хазаналъухъе уна, гьелдаса щола выручка, гьелдаса хайир бачӀун жо буго 7000, 8000 гъурущгӀанасеб жо. Гьеле гьеб 8000 гъурущгӀанасеб жоялда босула цингиги гьеб общий районалдаги нилъер гӀезегӀанасел гьел пакеталги, гьеб жо росабалъ цинги бикьа. Гьеб жо буго гьелъул аслияб мурад. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, хьул буго, гьединго къватӀир рахъиналдалъун гьеб бакӀалда цониги жо батиларин абун, дида гӀайиб щвананиги бегьула.